Jadi iba cara nyang keunam, wa huwa a'dhamuha, wa la yaqifu alaihi illa mutaqayyidun. Nyang cara nyang keunam nyoe, meunyoe kon geutanyoe sangat mendetil mengerti tasawuf dan paih, han tateupeue nyang ka ipeulop dalam pruet buet jih. Ha, tipée daya syaitan bak geutanyoe aneuëk Adam nyoe dalam rangka geutanyoe peubuet taat, yaitu na tujoh boh cara bak jih. Ha, tujoh boh cara syaitan iganggu geutanyoe keu bék tapeubuet atau teukeudi tapeubuet tapi bék na yum. Ha, bék na beureuloh. Ha. Nyang peurtama that-that, ahaduha, salah saboh dari tujoh, ayyanhahu anha. Bahwa iteugah ia syaitan akannya aneuëk Adam daripadanya ibadat, daripadanya taat. Phon that ipeungaruh droe keu cara beubék roh tapeubuet taat, bék taibadat. Nyan phon that ju iganggu, ipeugét cara barangkaban jeuet. Sehingga tanyoe bék rhot lam taat. Ya, nyan phon. Meunyoe ladôm bak phon ju ka sesuai, nyan ka paih ju inan. Cocok. Cocok lagée pakat, paih ju. Hana payah lumboi dua, ngon lumboi sa ka sép. Ya, kan? Cuman meunyoe fa in asamahullahu ta'ala raddahu. Teukeudi ureuëng nyan nyang igoda ipakat beubék peubuet taat bunoe, ureuëng nyang meurumpok peumeuliharaan dari Allah, artinya geujaga lé Allah ureuëng nyan. Ya. Nyan akan tatolak ajakan syaitan nyang itam geutanyoe bunoe untuk bék taat, takheun bak jih. Inni lamuhtajun ila dzalika jiddan. Hai syaitan, hai ilôn sungguh berhajat kepada ibadat dan taat. Brat that meuhajat untuk lôn peubuet taat, lôn peubuet ibadat. Pakon meuhajat? Karena han jeuet han bagi lôn nibak beukal. Nibak beukal daripada donya nyang fana nyoe untuk menuju akhirat nyang hana penghabisan, selama-lamanya kekal idéh. Maka ilôn peureulée beukal. Sabab juga neupeugah lé Allah, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Ya, berbekalalah kamu, peuna beukai tanyoe. Sigét-gét beukai, takwa dalam ayat. Maka ilôn peureulée beukai keuneuk woe uroe akhirat, lam donya fana nyoe hana treb udeb. Ha, uroe akhirat treb udeb, ilôn peureulée beukai untuk woe uroe akhirat. Maka kajak tham lôn han kabi peubuet ibadat, han kabi peubuet taat, nyan hana patéh lôn. Ha, nyan hana patéh kah ilôn. Ilôn teutap ku ibadat, ku peubuet taat, bebe mungkin, bebe ék, ya, supaya lôn na beukal uroe akhirat. Jadi nyang meunan tajaweueb ilôn. Ya, ya kan? Dan nyang keuh dak geutanyoe, geutanyoe nyoe meunan cit tajaweueb. Kon meudonya awak laén jaweueb, geutanyoe hana kon. Geutanyoe keuh nyang meunoe tajaweueb. Ya. Sabab beukai keu uroe akhirat kok jai peureulée. Meunyoe hinoe donya dak na beukai kadang hana jeuet tapakée lé. Ya, na meuteue, na meuteue pupuan, na tanoh blang hana lé tajak droe teuh. Ya, na lampôh ka meunaleueng inan. Ya, hai kheun ipeugah pula rhue-rhue pih ka murah minyeuk rhue. Ka hana jih lé. Ipeugah bak sengon meuhai rupanya ka hana ibloe. Jadi macam-macam kejadian tu. Ipeugah nyoe, ipeugah jih, hana jeuet geubuet cit. Dan lom hana pat pinjam teungoh bak gob beukai untuk uroe akhirat. Meukeudroe nyang tiep gob. Meunyoe hinoe donya teuh han tiep baroe talakée bak gob. Nah, tapi untuk akhirat hana pat pinjam, subsidi hana, sapeue hana uroe akhirat. Nah, maka meunan tajaweueb kepada syaitan nyang digoda geutanyoe untuk bék roh tapeubuet ibadat. Ibadat nyan teumasok beuet. Teuntang seumayang teuh, ada kheun ibadat, seumayang sunat. Beuet padahai nyang ulée, pang ulée ibadat beuet. Seumiké. Ya. Deungon taseumiké, geutanyoe akan meutamah yakin teuh keu Allah. Deungon taseumiké keupada nikmat Allah, meutamah malée, meutamah cinta tanyoe pada Allah. Sabab Allah jeuet that geubri nikmat pada tanyoe. Ha, ada geupeugah lah di aslul mahabbah hadiah. Dasar timah rasa cinta kasih le hadiah. Maka Allah kok jai geujok hadiah nikmat nyoe, nikmat nyoe, meucinta daripada Allah, kira ureueng. Nah. Yang kedua, nyoe ka ék talawan. Ka han tapatéh ajakan jih untuk bèk ibadat. Ka tapeubuet ibadat nyoe. Jalan nyang keudua igoda tanyoe, summa ya'muruhu bit taswifi. Kemudian jipeurintah, jiajak ianya syaitan akannya manusia dengan taswif, dengan peuntreuet-treut. Phôi tham lé. Tapeugah ilôn han mungken hana peureulèe beukai uroe akhirat, peulah bu. Oh, kon meunan keu jih, meunan meunoe, hana payah tajak karat that re. Nah, peuntreuet-treut. Boh miseue ka hana teuh malam Rabu nyoe, Rabu keuh keu na. Hai kheun. Ya, hai kheun. Hai kheun kan. Peue ka habéh laju Rabu keuh. Ya, hai kheun, ipeuntreuet. Hana takarat re. Hai kheun. Meunan ti tajak seuji, meunan ti tajak nyoe kan. Yang namanya ibadat, hai bi karat. Na watèe lé peugah. Nyan peue tajak karat laju. Ha, ikheun kan? Takhir untuk peuteulat. Peubuet. Ha, hana payah takarat. Ha, hana payah takarat that re. Ha, ikheun kan? Dak tajak beuet, dak tajak haji, dak tajak umrah, dak tajak, peue nyang namanya ibadat, hana payah karat that re. Nah, kan? Jeuet singoh-singoh, lusa-lusa. Nah, meunan ipeugah. Nyan cara keudua. Maka meunyoe geutanyoe geujaga dan geupeulihara lé Allah, akan tatolak ajakan dan suruhan syaitan nyan untuk jiyue peuntreuet-treut geutanyoe bak ibadat. Bi an qala, takheun cara tulak jih meunyoe yue peuntreuet-treut. "Laisa ajali biyadi." Hai Iblih syaitan hai, ilôn ajai lôn kon bak jaroe droe ku. Umu lôn kon bak droe ku. Ha, takheun. Ka talawan, iba cara keu lhèe ya. Summa ya'muruhu bil ajalah. Kemudian cara keu lhèe ipakat lé Iblih syaitan manusia nyoe deungon karat-karat. Ha, yue karat. Buka meunyoe meunan meunoe ka karat aju, ikheun kon nyan mantong buet keu le that peupulai ilong. Ya, pu, ibalik. Ya, pu buet mantong na buet laén, paléng pulai, paléng pulai macam nyoe. Ya, pu ibadah. Jadi, bil ajalah yue karat. Ha, karat ju ikheun. Le macam buet laén du. Kon nyan mantong. Ikheun. Fayaqulu, ikheun lé syaitan, "Ajil, ajil." Karat, karat ikheun. Pakon keu jak karat? Liyatafarraga li kadza wa kadza. Untuk tateumeung peubuet peupulai lom, kon nyan mantong buet. Nah, jadi karat ju ikheun. Kayue karat teuma. Bunoe iyue peuntreuet. Nyoe ka tapeugah han tatem, iyue karat. Oh, mi han katem peuntreuet buka karat jih kheun. Ha, boleh ke jih? Ha, iyue karat. Seumayang iyue karat. Ha. Beurangkat ju. Nyang keu banda seumayang itu doa iftitah hana kheun. Ha, ya kan? Ha, doa iftitah hana kheun. Ayat tu hana atau keu na keu nyang ét atau si hana cit, Fatihah sagai rukuk aju. Nah, tasbeh sigoe. Ka tacok nyang kureueng itu bak ibadat. Ha, seulaweuet sigoe. Nah, kan bak kureueng itu tacok ibadat. Tapi meunyoe bak péng tu nyang leubeh tacok. Ha. Ya kan? Nyoe bak harta han tatueng lam kureueng. Meunyoe bak amalan tatueng lam kureueng. Nyoe keuh itu, nyan berarti nyan ka tapatéh dan ka taikot ajakan syaitan yue karat. Nah, padahai bak ibadah nyang sunat nyan, inan meutamah lom pahala teuh. Le nilai ibadat karena le teubuet sunat. Kan? Jadi yue karat. Sehingga geutanyoe meuseubat seumayang keuh hana peudoa iftitah bunoe, atau hana ayat atau kiban-kiban lah. Meunan cit, bukan, bak ibadat-ibadat laén. Iyue karat laju, iyue peubuet laju, karena ipeugah kon nyan tok buet. Liyatafarraga li kadza wa kadza. Ya, nak na le buet laén buet, kon nyan mantong. Ka. Meunyoe geutanyoe geujaga lé Allah, ajakan syaitan nyang keulhèe nyoe dapat tatulak. Tapeugah bak jih, "Hai syaitan hai, qalilul amali ma'at tamami khairun min katsirihi ma'an nuqsani." Hai syaitan, dit amai beserta leungkap sempurna, leubeh gét daripada le tapi kureueng. Ha, le tapeubuet tapi kureueng. Contoh seumayang tarawih, le 20 rakaat. Tapi lam 20 rakaat nyan, ban 20 rakaat hana doa iftitah. Kadang-kadang meutumakninah pih hana. Ha, bacaan karat-karat. Jadi kureueng. Na boh iték 25 boh, crah mandum. Ya, taruboh beureutôh teubiet bawang putéh. Tapeumasén brok. Mandua jih pakai. Tapi na 10 boh sagai, atau 15 boh, gét mandum bèrèh. Boh iték ijo lom. Ah, paih dah. Kan? Jadi tapeugah, "Hai syaitan, dit amai tapi leungkap sempurna, ilôn leubeh gét daripada le tapi kureueng." Hai kuat karat na. Maka untuk talawan ajakan syaitan iyue karat, bèk tatem. Tajaweueb, "Dit amai beserta leungkap sempurna leubeh gét daripada le tapi kureueng." Ilôn hana peureulèe le, peureulèe beuleungkap. Walaupun dit. Nah, adak taseumayang dua rakaat, ban dua rakaat nyan peunoh makna, peunoh nilai, peunoh harga bak Allah. Tacok sép leungkap wajib-wajib, sunat-sunat, hai'ah-hai'ah mandum. Nah, jadi bèrèh. Ka, nyan ka padum pue ka? Nah, ka lhèe pue. Oh lheueh nyan, oh, meunyoe meunan kheun syaitan nyang gét lagèe nyan. Nah, paih that cit pane jeuet seumayang hana-hana bèrèh kan beupaih that cit. Babacaan nyan cit beugét keudeh. Rukuk-rukuk beupaih keudeh. Nyan keuh lé jih. Summa ya'muruhu bi itimamil amal. Keumudian ipeugah meunyoe meunan meunoe beusempurna keudeh neupeubuet. Nah, beusempurna. Dak teureuh-teureuh bèk karat lé. Nah, beupaih keudeh, beupaih siblah tapiôh keudeh. Nyan ikheun, ikheun buet jih. Lagèe peureulèe peugah jih. Lagèe peureulèe tajaweueb tu meunan peugah jih. Meunyoe meunan beugét beusempurna keudeh. Ha, kheun doa iftitah. Subhanallah lhèe goe kheun. Ha, nah. Ya, meunan peugah, beubèrèh keudeh. Rukuk-rukuk nyan hanjeuet beumeunan-meunan, beugab keudeh, beupah, beutumakninah, beumantap. Ya, meunyoe bak seumayang, meunan cit bak peue-peue laén. Keupeue tujuan, tapi rupanya tujuan jih mura'atan linnas, untuk tapeu-eu bak manusia. Nyang bahwa na eu lé ureueng paih that ka seumayang. Ha, geutanyoe. Nyan ipeugah lé ureueng bèrèh, nyan ipeugah paih lé ureueng. Nyan meunan, nyan inan lom. Cukup gawat. Brai Quran nyan. Paih that, paih that, paih that. Nyan tamita lé sidroe teuk hana. Ka? Ka meunan ipeugah, iyue peusempurna, iyue peubèrèh, buroh akhirat. Iya, gitu. Ya, nak buka ulah, ya, kan? Ya, ya. Ya, ya. Ka. Tapi beunyan ikheun gét lé ureueng, beuna ikheun paih, kon untuk memang ngat beutôi amal. Ka lagèe nyan. Tapeugah lom, tajaweueb. Meunyoe geutanyoe memang geupeulahra lé Allah, akan tajaweueb dan tatolak ajakan jih peubeugét, peubeutôi, beugét cuma untuk peuria droe, tajaweueb. Peue tajaweueb? "Malladzi a'malu bi mura'atin nas? Afala takfini ru'yatullahi ta'ala?" Hai Iblih, hai syaitan. Ha. Peue atra nyang ka ilôn kayue jak peubuet amalan lôn untuk peudeuh-peudeuh bak ureueng? Ilôn hana peureulèe kuwak peudeuh bak ureueng. Peue han sép geu-eu lé Allah, na peureulèe jak peudeuh bak ureueng laén lom. Ka sép Allah mantong eu ibadat keu ilôn. Hana peureulèe peudeuh bak ureueng laén, hana eu tan keudeh. Hana jihargai tan keudeh. Salah tu keunan ureueng nyang hék tapeubuet hana meujiharga. Keupeue jiharga lé ureueng, jiharga lé ureueng padum ék jiharga. Ha, ék le. Ya kan? Ék, tapi meunyoe Allah Taala gét jai geuboh yum. Nyoe manusia nyoe pat ék jak boh yum le that. Meugeuroi tan. Ya, ha, ibu. Jadi, tanyoe ilôn tapeugah, ilôn hana peureulée kuat peudeuh bak ureuëng. Afala takfini ru'yatullah. Peue hana mada ilôn geukalon lé Allah mantong? Hana peureulée ilôn kupeukalon bak manusia. Kupeubuet beubeutôi beupah, tapi peureulée kupeukalon bak Allah, hana peureulée peukalon bak manusia. Karena ikalon lé manusia nyan han ék ibi pahala. Makanya salah saboh jalan untuk tulak ria teuh. Tatulak ria, taisah lam até peureulée beu lé ureuëng, tatulak han ék ibi pahala lé ureuëng. Nyang pahala bi Allah Taala, han ék peudeuh bi bak ureuëng, han ék ibi pahala. Nyan salah saboh jalan tatulak ria. Nah. Ka. Meunyoe meunan kheun Iblih, syaitan lom, meunyoe cit hanjeuet tanyoe ria. Cit hanjeuet. Cit hanjeuet. Cit hanjeuet ria. Hana geuyue lam agama nyang ria-ria nyan, ipeugah. Hana geuyue. Nah, ipeugah, cit hana geuyue. Tapeubuet sibak ikhlas, beugöt buruh-ruh keudeh, cit hana peureulée ria nyan. Nah, kan? Nyang tujuan jih, nah, kan? Untuk jipeureuet geutanyoe dalam ujub. Ya, keu ujub. Ujub nyan arti ujub merasa kagum geutanyoe keu droe teuh. Sehingga isah geutanyoe bunoe peugah, "Ma a'dhamaka, wa ma aiqadhaka, wa ma afdhalaka." Nya, ipeugah lé syaitan, "Memang hayeue droeneuh," kheun syaitan. Nya, memang hayeue droeneuh, memang paleng afdal droeneuh ureuëng. Adak neupeubuet ibadat hana peureulée jak boh-boh yum bugoe. Memang paih droeneuh kheun. Nya, iyue kheun bak droe teuh. Itu merasa kagum droe di tanyoe. Paih that tanyoe. Cit meutagök that. Nya, paih that. Nya, wa ma aiqadhaka, cit paih, cit hayeue, cit mantap that. Nya. Afdal that. Nya, dalam bayangan tu. Merasa kagum, ti kagum keu droe tu apa itu ya. Bereh itu yang paih droe kan. Nya, meuteumeunan. Jadi nyan kai peureuet lam ujub. Nah, arti ujub nyoe keu merasa kagum nyoe keu droe teuh. Kagum hayeue that, jai that ka ibadat. Dari phon beudôh suboh sampai suboh nyoe hana tinggai meusigoe pih lom. Nah, hana tinggai meusigoe suboh lom. Suboh minggu maksud jih. Hana. Ya, tu boleh, biasa, ya. Biasa. Nyoe bai pike keu suboh minggu tiep-tiep ubena nyang ka padum nyan, nyan madu jaga. Kan? Ini jaga. Memang hai pike. Hai na si ureueng laén, tapi hana mandum suboh. Ilôn ka kukira bandum na kana. Ya, kira dia. Ya, latih dia tidak. Nah, ureueng laén ipeugah sagai. Ipeugah aja meuduh itan. Nah, kan? Merasa di tu kagum hayeue sidroe di na. Luta ibadat, luta teuka, luta macam le tu. Nyan geukheun ujub gadôh pala ti. Nah. Latih droe sidroe bak taduek. Teunilai droe keudroe kagum. Hai, meunyoe kira keu péng sit le péng jih ngon lôn. Hai, isah keudroe di tu. Nah. Ka bak bangkai, bak jih kulakée lôn. Ha, ti tu. Nah, gitu kan? Tapi haru. Ya, nanti dia teringat ke, berarti ka mantap gitu. Ya, isah cara taduek. Nah, kan? Nyan ujub. Ujub nyan gadôh pala ti. Saban ngon ria. Ha, nyan ipeuujub tanyoe. Nah, teuma meunyoe lé Allah pih geubantu tanyoe hareuet teulang ujub, dak tapeubuet ibadat. Nah, tajaweueb syaitan nyan. Ilôn hana peureulée beu-ujub. Ilôn, nyan, nikmat nyoe dari Allah Taala. Nyan. Kon bak lôn. Allah nyang ka geubi lôn, geupeukhusos lôn, geubi taufiek keupada lôn, nyan dari Allah taufiek. Meunyoe hana taufiek Allah, lôn sanggob. Meunyoe hana taufiek Allah, hase kupeubuet ibadat lagée nyoe. Jadi nyoe lôn mampu kupeubuet lagée nyoe ibadat nyan taufiek Allah lôn. Kon hayeue droe ku. Ya, meunan tajaweueb. Taufiek Allah. Ya, kan? Taufiek Allah geubi keu lôn. Geupeujeuet amai ibadat nyang lôn peubuet nyoe, yum geubi pahala le nyan bi fadlihi, deungon karunia Allah. Seukirakan karunia Allah Taala ilôn pane ék kupeubuet ibadat. Peue yum amai lôn nyang cuma bacut thèh, bri raya nikmat-nikmat Allah nyang geujok keu lôn. Cuma ilôn dak kuibadat beu thèh sagai. Oh tabandeng nikmat Allah nyang geujok keu lôn, pahala nyang geujok keu lôn, ibadat nyang lôn peubuet beu thèh han seuimbang. Peue pasai hayeue that lôn? Nyan, dak tapeukoh. Beu ibadat lôn. Nyoe tapandang ibadat ureueng awai nampak tinggai. Pat ka hayeue that ilôn. Ha, hana, nyan mandum taufik Allah ilôn. Jadi hana yum amai lôn meumandang deungon nikmat Allah nyang geubi keu lôn. Ya, hana yum nikmat Allah, apa, hana yum, berarti ibadat lôn, nikmat Allah cukôp jai keu lôn, seulangkai lôn maksiat kepada Allah. Berarti nyan mandum kana taufik Allah maka ék peubuet. Jadi kon kana hayeue that droe keu ilôn. Nyan cara tatulak. Maka itu hana ujub. Berarti taufik nyan yaitu kemampuan untuk berbuat taat, itu taufik namanya. Sibalik daripada nyan khuzlan. Khuzlan kemampuan untuk peubuet maksiat. Nah, jadi tanyoe ék tapeubuet taat, taufik Allah. Hana taufik, geubi khuzlan, lawan nyan ék peubuet maksiat ureueng nyan kana geupeuhina lé Allah jih, yaitu khuzlan. Nyan bak maksiat ék that bak ipeubuet, nyan keuh khuzlan, lawan daripada taufik. Maka itu talakée taufik itu nyang bak Allah, beu ék tapeubuet ibadat. Nah. Ada balik, talawan. Talawan. Nyan bukan tak meu'oh ka lawét nyoe. Isa tadi kan? Talawan, pu meu'oh, hana meumampu ucap. Nyan hana taufik Allah, hanya meusigoe subhanallah, hai takheun. Ha, nyoe ka wiri, ka wiri, roti, boh. Ha, ka buah, ka that mantap, ka pu mantap. Dia tampak periksa palam tapatan. Ka riau no. Ya, ya kan? Ya, ka ujub hana. Ya, talawan, talawan keudroe teuh. Ka. Até ka ék talawan meunan ka glah. Ya, teuma ipike lom cara keu meunan ipeugah. Memang cit le gadôh phala meunyoe nyang ujub, cit han jeuet kheun jih. Ya, cit han jeuet. Ilawan. Cit han jeuet. Ya, ipeugah jih. Oh, pane jeuet ujub geutanyoe. Nah, han jeuet ipeugah. Jadi, iba cara nyang keunam, wa huwa a'dhamuha, wa la yaqifu alaihi illa mutaqayyidun. Nyang cara nyang keunam nyoe, meunyoe kon geutanyoe sangat mendetil mengerti tasawuf dan paih, han tateupeue nyang ka ipulop dalam puak buet jih. Nah, cara-cara keunam ipeuruek teuh. Nah, bunoe ka ipeuria, ka ipeuujub, han sanggob. Nyan ipeuék cara keunam. Nyan, ipeuék cara keunam nyang han tateupeue geutanyoe, meunyoe kon ahli geutanyoe. Nyan, meunyoe kon geutanyoe ureueng nyang ka memang muphom that, phok lam bidang tasawuf, han tateupeue nyang ka ipeungeut teuh. Nyan, kiban cara? Nyan. Ayakula, ikheun, han jeuet cit tapeuria-ria droe teuh. Han jeuet cit tapeuujub-ujub droe teuh. Hana tinggai phala. Nyan cit lam agama geutam ipeugah jih. Meunyoe meunan meunoe mantong kheun jih. Ijtahid anta fis sirri. Ibadat aju adak hana jiteupeue lé ureueng. Seumeubeuet aju adak hana jihargai. Meuratéb aju, meuseudeukah, peubuet aju ibadat beuleu-leu seucara hana jiteupeue, beujiteupeue lé ureueng. Sabab eunteuk singoh saboh masa, cit jiharga keudroe lé ureueng. Cit meuyum keudroe singoh. Jinoe peubuet ju ilée. Dak seumeubeuet peugöt ju balée-balée saboh. Singoh ibantu lé pemerintah. Ha, ibantu buet-buet lé DPR RI tu. Nyan, jinoe na pulé. Ah, ka jiteupeue keudroe. Oh, hieu taseumeubeuet ka troh, ureueng jak beuet ka na, ureueng jak jok beuet ka ibantu. Kon ka jiteupeue geutanyoe malem lé ureueng, taseumeubeuet ka jamé murit, ka ramé ureueng beuet, oh tanyong huköm, tatu'oh jaweueb. Nyan jinoe jak buet ju lé bacut-bacut. Nya, dak lam lampôh hana göt jih cah ju lé, peudong balée-balée lé meusaboh ipeugah. Ah, rak segi seumeubeuet. Nya, ipeugah kan? Cara sir. Sabab singoh akan geupeulahé lé Allah. Nya, geupeuteupeu bak ureuëng, jiteupeue keu malem, jak jok beuet aneuëk jih, ya, barô. Jinoe jak jih lé bacut-bacut. Ya, ka cukôp halôh kan. Dan bak tapike cukôp nyoe. Siat tanyoe. Siat tanyoe, ipeugah lé ureuëng laén lom. Ha, nyoe kan. Ya, hana. Hana, ya, pakon peugah balée saboh seumeubeuet nyoe. Ha, na jok seudeukah lé ureuëng cok hana lakée. Meunan lah lé. Jadi, na, goi-goi, peugah goi. Ka meurah. Nyan cara jipeuhalôh that-that nyan. Nyan kai peulicin nyan. Kai peue kan? Plaster. Plaster. Nyan plaster. Nyan dipeugah. Neupeubuet laju ilée na meuci. Nah, meunan. Bék jinoe ibadat, ibadat. Seumayang sunat, tahajud, duha, tahajud dulu. Singoh itu ka beudeh, ka idong nyan, nyan baru jiteupeue singoh nyan baru. Nyan beureukat. Nyan, nyan pula roh peugah beureukat. Nyan peugah. Ko, oh, ka paih that ju dia. Nyan, ka. Nyan bahaya rayeuk that, hana tateupeue, meu'en geutanyoe teungku nyang hana teupeue nyan ka. Dan tapike nyan keuh nyang ikhlas. Nyan bak teungku ju. Bak teungku ju. Ureuëng nyang fanatik keu teungku nyan, ureuëng-ureuëng nyan lom ikhlas geupeugah bak gob lom. Nah, memang ikhlas that geuh nyan. Ha, ipeugah lé awak laén. Nah, diakui. Nyan rot nan dalam arti han tateupeue nyang ka ipeuleuk pun nyan, buet syaitan. Ipeugah lom memang geuh nyan cukôp brat geusaba, sangkiri jinoe ka jih geuh. Jinoe ka meu-ié breueh ka nyoe jih sabab brat that geusaba awai. Ya, nyan watée geuseumeubeuet awai peureulée nyan meungkot hana. Nah, nyang keudesya di ureuëng nyang peugah nyoe. Kan desya sinoe sikai Lampung, ipoh hana desya nyoe. Kadang-kadang ya, jadi. Ka peugah ureuëng laén tadi. Ka, hai ureuëng laén hana desya, hai. Nyang desya geutanyoe, geutanyoe teungku. Teungku. Ah, dia laén memang ikhlas bak ipeugah nyan. Memang nyata. Memang nyata. Nyata. Tapi nyoe keuh geutanyoe soe nyang ka ipeulaku lagée meunoe. Nah, kan? Wa arada bidzalika darban minar riya. Ya, dan tujuan jih nyan teumasok keu riya cit. Ya, riya, nyan riya halôh. Contoh laén riya halôh meunoe. Geutanyoe taseumayang sidroe di rumoh julam malam, tahajud, tabeuet Yasin nyang keudroe, taibadat, kan hana soe teupeue. Hana soe teupeue. Tapi na lam peurasaan halôh, seukiranya na ureuëng teupeue, peurasaan lega. Lega, lega. Nah, nyan cukôp halôh. Halôh that. Nah, hai tapeubuet sidroe hana meupeugah bak gob. Di rumoh tahajud malam, soe peugah, pat tapeugah. Kan nyan ka cukôp paih. Tapi na saboh peurasaan halôh geutanyoe. Seukiranya ibadat geutanyoe peubuet nyan meuteuna ureuëng teupeue, agak hueh teupeujeuet. Meurasa, meurasa. Nyan riya paleng halôh. Nah, meunan. Tapi nyan hana geuteupeue meunyoe kon ureuëng beutôi-beutôi malem. Nyoe ureuëng beutôi malem geupeugah, "Ka peuleueh peuet droe ku." Maka teukeudi geutanyoe nyan memang juga geupeulihara lé Allah, nyan akan tajaweueb meunoe tajaweueb. Ya mal'un, nyang ka habéh ilhab teuh. Hai mal'un. Ila al-an kunta ta'tini min wajhi ifsadi amali. Hai mal'un, hai jin, hai syaitan, hai iblih. Ét na troh tingkat kajak goda lôn sampai ka peuhabéh phala-phala ibadat ku. Hana kapiôh-piôh. Pajan kapiôh? Nyan lagoe. Nyan ka dada di. Ka palak teuh. Hai troh bak keunan jipeuhalôh nyoe. Nya kan, tapike, meu'ah cakap tapeugah nyan, meu'ah cakap kan. Meunyoe nyang sah lagée meunan, sang-sang ka meubayang droe teuh, hi, ka kuramat teuh sang-sang. Ya, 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 ya. Selesai kan? Ya, kuramat. Mulai dukung lé ureuëng laén. Ya kan? Ya. Nyan cukup bahaya. Ya, maka tateuna ijin nyan. Hai mal'un. Han kapiôh-piôh kajak bak lôn, kajak peupasét amalan lôn. Han jeuet cara gasa, cara halôh. Ya, tajaweueb. Wal an, jinoe. Ya. Kajak bak lôn, kajak peugah cara gét, tapi tujuan ka neuk peubrôk. Kapeugah nyoe, bak kapeugah cara gét, tapi tujuan peubrôk. Nyan, innama ana. Ha, tapeugah. Kupeugah bak kah syaitan Iblih, lôn nyoe hamba Allah. Wa huwa sayyidi, Allah nyan paulée lôn, in syaa azhara. Meunyoe geuneuk keundak geupeudeuh geupeuhayeue lôn bak ureuëng, geupeuhayeue lé Allah. Meunyoe geukheundak lôn geuneuk thom, geuneuk peupép, geuneuk peujéh, nyan pih urusan Allah Taala. Peuhayeue urusan Allah, peuturi bak ureuëng pih urusan Allah, peufanatik ureuëng pih urusan Allah, peubungéh ureuëng pih urusan Allah Taala nyan. Nyan, ilôn, ya, geuneuk peuhina lé Allah pih urusan Allah, geuneuk peumulia pih urusan Allah. Nyan ilôn hana kuat pakoe ata nyan. Ya, geupeulahé bak manusia pih tugaih Allah, hana geupeulahé pih jeuet ilôn. Nyan ilôn hana urusan. Nyan, meunan tajaweueb. Nyan keuh ban ka teungku, ban ka meunoe, ban ka nyoe jih nyoe, meusu contoh jih. Han jeuet tapike paih dilée. Kadang sipah ureuëng laén nyang kon teungku. Nyang keu gadôh. Maka ulama-ulama, aulia-aulia awai hana galak lagée gobnyan ipujoe bugoe. Dan teukeudi ipujoe nyan habéh susah, kadang-kadang ka pansang. Cukup yo. Kana pakon, hi, gadôh. Nyan ata nyoe. Nah, ini ata nyoe. Kuk yo. Geutanyoe meulagée tapeugah bunoe meuhana roh ikheun buet droeneuh meusigoe, ka jak horot keudeh hai kuat peubuet piléh maya nyang dum nan hana deuh ikei keu. Ah, dum nan hana deuh. Ah, abu keudroe keu. Nyang pulang. Nyang itu. Empat dong. Ha, ya. Hana empat bila idang. Ya, meunan. Maka ureuëng awai, na lah bab dalam tasawuf, bab khumul. Arti khumul geusom droe. Han geupeudeuh droe geuh bak ureuëng nyang bahwa gobnyan ureuëng leubeh. Han geupeudeuh droe geuh bak ureuëng nyang gobnyan ureuëng nyang memang na yuem bak Allah. Geusom droe geuh. Nyan, na aulia-aulia awai. Maka aulia awai nyan, nyang keuh lagée contoh tapeugah nyan Uwais Karni. Saidina Ali ngon Saidina Umar lakée meungon, han geutem meungon. Teuh ureuëng nyang leubeh hayeue lom daripada Saidina Umar, si ureuëng ka geutanggong syeuruga Nabi. Tapi han geutem meungon ngon Ali ngon Umar. Geutakot ngon awak geumeungon gobnyan, embong gobnyan-gobnyan teuk. Ha, kan kaya geutanyoe jak ngon abu ti. Ha, abu meutoh itu awak jak geuneuré ngon abu. Kon meunan-meunan ngon kan. Ha. Hana jak ngon ureuëng hana meutoso. Ha, meunan. Nyan, nyan. Nyan ata jih nyan. Ata jih. Ata, ha. Ya, kan? Nyoe ngon ulama. Nyoe ngon ulama. Saidina Umar bunoe ngon, ya ka hana embong nyan. Ha, Uwais Karni. Ha. Apa ni si kok ya? Ha, nyan geutem ngon geupeugah meunyoe peureulée beuakrab itu nyang keu berarti uroe nyoe phon, uroe nyoe keuseuleuh meurumpok dua teuh nyan. Uroe nyoe phon, uroe nyoe. Oh, ya, keuseuleuh. Bila peureulée akrab, ya keu sama-sama geutanyoe saling taberdoa geupeugah. Droeneuh meunan keu lôn, lôn meunan keu droeneuh. Meunyoe teuh meurumpok, keu meu'ah keu nyan. Ka seb uroe nyoe mantong sigoe. Sabab geukheun lé Saidina Ali neujak u kantu Saidina Ali. Sabab Saidina Ali Amirul Mukminin watée nyan, presiden. Meurumpok ngon Uwais Karni geupeugah ka meurumpok lagée geupeugah lé Rasulullah lam hadis. Meunyoe meurumpok ngon Uwais Karni, hai Umar, hai Ali, tayue doa gata. Sabab Uwais Karni nyan ureuëng nyang hayeue. Tapi nyan ureuëng tabi'in, uyueb sahabat. Tapi mantong meurumpok ngon sahabat. Ka lheueh wafeuet Rasulullah, nah, watée ureuëng ka nyan gampông di Yaman, maka setiap jamaah haji nyang trok dari Yaman, lé Saidina Umar ngon Saidina Ali geupeupisah. Nyang ureuëng dari Yaman geupeupisah teumpat. Nah, jih tujuan keuneuk Uwais nyan. Maka geutanyoe bak ureuëng-ureuëng nanggroe Yaman, "Soe na Uwais lam kawan nyoe?" Hana meuturi kamoe isut. Nyan dudoe na ureuëng tuha sidroe, na Uwais sidroe di gampông kamoe, tapi sang kon nyan nyang meumaksud droeneuh. Ha, kheun ureuëng tuha nyan. Kiban, hai gobnyan meunyoe di Uwais nyan, meunyoe di gampông ka jianggab ureuëng pungo lé keuluwarga dan lé ureuëng gampông. Buet nyang keu ya geubeue-geubeue unta gob sagai. Ha, man jinoe pat na di Arafah jih. Beuranjak haji ti. Ci jak ba lôn sigoe. Jak ba Umar ngon Ali keudeh u Arafah. Ban meurumpok ngon Uwais Karni teungoh geubeue-geubeue kuda inan. Unta gob. Sidroe inan. Bajée meunurot nyan. Ha, kan? Geutanyong lé Saidina Umar ngon Saidina Ali, "Soe nan droeneuh?" "Hamba Allah, Abdullah." Ya, kon. Watèe geu ciri-ciri lé ureueng nyoe dua cocok lagèe geupeugah lé Rasulullah. Berarti ka geuyakin nyan Uwais Karni. Memang geupeugah, kon nyoe, nyoe Abdullah ka nyoe. Nan nyang geuboh buet mak neuh watèe lahé tho. Ya, gitu. Hana pat meusulet lé. Baru geupeugah Uwais. Nah, watèe nyan nak leubeh yakin nyan aci neupinah bajèe bacut. Karena bak, apa kan? Bak bahu geuh nyan na plang putéh bacut encit supak. Ha, ban geuplah, ban geubuka ka nyoe. Geuwa aju. Pokoknya, yum doa aju. Ha, nyan ban. Kamoe wawa aju ngon Umar ngon Ali. Ha, nah, keu geupeugah dudoe lé Ali. Nyan neujak-jak u kantô tu, nah, kubi bajèe-bajèe gleh lam usut jih. Nyan keu geupeugah tu, kayok droe nyoe meuta meurumpok tu. Nyang keu nyoe lé meurumpok ngon Arif, yue jak u kantô. Ah, babah gok dia peugah. Ai sibuk that gok. Nyoe na yue jak buet droe. Jadi, nyan keunan berarti beda. Ureueng nyang ka gleh ngon tanyoe nyang mantong kuto. Ya, nyan meunan martabat geuh nyan, itulah makna khumul. Nyang keutujoh. Kan? Meunyoe geutanyoe ka geutuléh lé Allah sebagai ureueng nyang saadah, hana mudarat, dak hana tapeubuet ibadat. Meunyoe ka geutuléh sebagai ureueng syakawah, hana manfaat, dak pih tapeubuet. Nyan ipeugah. Kan? Meulôb tu bak ureueng meunan-meunan. Maka ka peugah hana payah. Dak ingat keu Allah, dan seumayang, ingat Allah mantong, ingat mantong. Ha, timoh tu macam-macam tu. Ha, kan? Nyan ureueng ka muphom that tauhid. Ha, tapike tu nyan ka mendalam. Ha. Keudi zaman kon nyan. Ha. Ka teukeudi. Nyan memang beutôi nyoe memang. Tapi ngon ata beutôi nyan, nyang keu ngon ata nyan ipeuruek keunoe. Amban kiban cara meuruek. Sabab tatkala nyoe ta lagèe nyan, meuhana teuyum syariat, hana yum syariat. Meunyoe tapike lagèe nyan, memang hadis nyan beutôi. Padahai lé Allah Taala geukirém seumeunjak daripada Nabi Adam sampai Nabi geutanyoe Muhammad, seumeunjak dari kitab nyoe kitab jih macam geukirém untuk keupeuntengan syariat. Meunyoe tacok lagèe lahé nyoe, meunyoe geutanyoe ka geutuléh keu asoe neuraka, peue faedah taibadat? Meunyoe ka geutuléh keu asoe syeuruga, meunan cit. Teuma kon nyoe, ya. Nyoe. Tapi meunyoe tamumat lagèe nyan, gadôhlah syariat. Hana yum syariat. Sedangkan lé Allah Taala geupeugah syariat, kitab geukirém untuk keupeuntengan syariat, geukirém rasul untuk keupeuntengan syariat. Nah, meunan. Jadi kiban cit. Nah, jawaban jih. Nah, teukeudi ka ipeugah meunan. Jawaban jih, "Fa in asamahullahu ta'ala," meunyoe geutanyoe geujaga, geupeurintah, geupeuseulamat lé Allah, nyan cara tajaweueb, "Innama ana abdun." Bunoe, hai syaitan hai. Lôn nyoe, lôn nyoe hamba Allah. Lôn hamba geuh di Allah. Wajéb ateueh hamba junjung tinggi peurintah. Peurintah Allah. Nyang leubeh teupeue. Wajéb ateueh hamba junjung tinggi peurintah. Allah nyang huköm. Kiban nyang geuhuköm, kiban nyang geuneuk peubuet, nyan ma yasya wa ma yurid. Kiban nyang keuheundak, kiban nyang geureuncana, nyan urusan droe Allah. Ilôn tugaih sibagai hamba, geuyue keureuja, keureuja. Tugaih droe keu ilôn nyan. Masalah geuneuk pasoe lam neuraka, geuneuk pasoe lam syeuruga. Ya, kan? Sabab ilôn meunyoe kupeubuet ibadat nyan teutap na manfaat. Kiban surah manfaat, bak meunoe tu jih. Meunyoe lôn nyoe ureuëng bahagia, nyan untuk meutamah-tamah pahala. Na manfaat di ibadat nyang kupeubuet untuk meutamah-tamah lom. Meuseu lagèe turah bunoe, meuseu turah, meuseu geuneuk jok seukian, ka geujok leubeh lom. Ha, meunan. Jadi, na manfaat. Dak teukeudi memang cit lôn ka ureueng bahagia tamong syeuruga. Memang kupeubuet lom engkeu untuk meutamah lom. Tamah gèt lom, tamah jai lom. Jadi kan hana rugoe cit. Ha, meunan tajaweueb. Cuman teukeudi lôn ureueng ceulaka. Teukeudi memang ka ceulaka asoe neuraka. Teutap ilôn peureulèe cit keupada Allah. Peureulèe cit ilôn kupeubuet ibadat peurintah Allah. Peureulèe cit ilôn keupada Allah. Kiban peureulèe? Peureulèe jih sabab bunoe. Ya, bèk lôn ceula droe lôn ilôn, ya, di ateueh bahwa sunggoh Allah Taala hana geuseksa lôn di ateueh kupeubuet taat. Dan hana mudarat lôn di ateueh lôn peubuet, teukeudi lôn geupeutamong lam nuraka, seudangkan lôn taat, leubeh galak lôn daripada lôn geupeutamong dalam nuraka deungon keuadaan lôn maksiet. Maksud meunoe, ilôn teukeudi tamong syeuruga, ibadat nyang kupeubuet sibagai tambahan. Teukeudi cit lôn geupeutamong lam nuraka, hana jeuet keu meunyeusal lôn adak pih geupeutamong lam nuraka teukeudi lôn kupeubuet taat, sabab teukeudi lôn geupeutamong lam nuraka ngon wab taat leubeh galak lé lôn daripada geupeutamong lôn lam syeuruga ngon lam nuraka wab maksiet, berarti lôn sama dengan hana tunduk kepada peurintah. Ma lôn kutunduk kupeubuet ibadat, geupeutamong cit lôn lam nuraka. Nyan urusan Allah. Ilôn leubeh mangat até ku daripada kutamong nuraka wab maksiet. Berarti lôn ureueng hana patuh. Man patuh tumpuk geupeutamong cit, silakan, memang hak gobnyan. Nyang rugoe ka nan. Ha, berarti lôn hana teumasok kepada ureueng ingkar, ureueng bangkang, teutap. Man bala geupeutamong lam nuraka, urusan Allah. Tamong lam syeuruga pih urusan Allah cit. Berarti sama dengan meunoe pih dak tapeubuet, adak teukeudi asoe syeuruga, adak teukeudi asoe nuraka, hana rugoe taat nyan. Nyan nyang peureulèe peugah. Hana rugoe. Sabab ilôn memang nyan tugaih ku ilôn. Nyan meunan jawaban bila memang geutanyoe geubantu lé Allah. Berarti nyan nyang keutujoh. Kan? Berarti nyang peureulèe peugah, demikianlah sungguh-sungguhnya syaitan nyoe jigoda geutanyoe manusia demi beujeuet keu ngon jih tamong lam nuraka. Maka hana watèe untuk istirahat bagi jih untuk igoda geutanyoe. Man geutanyoe le that taistirahat. Hana teuingat na ureueng peukaru teuh. Jadi lalè-lalè nyang keu bak lalè nyan hinan. Nah, kadang-kadang geutanyoe hinan keuh iteumeung. Nyang keu maka mudah-mudahan tameudoa bak Allah Taala geutanyoe di ateueh model-model godaan nyang tujoh macam nyoe, beu ék tajaweueb lagèe nyang ka geupeugah inoe lé Imam Ghazali bak tanyoe.